kredibilitas sekolah dengan melaksanakan program pendidikan baik dan benar sesuai dengan ketentuan perundang-undangan di bidang pendidikan. Hindari perbuatan-perbuatan yang tidak terpuji seperti penggunaan narkoba, miras, seks bebas, pornografi, tawuran, kekerasan pada anak, kebut-kebutan di jalan, dan lain sebagainya yang tidak layak untuk adik-adik lakukan. Perlu kami tekankan di sini aja, ya. Kalau kita sering membaca atau melihat siaran di televisi, telah sering terjadi terkait dengan kekerasan pada anak. Jadi kekerasan pada anak ini istilahnya kelahi, ya. Jadi kelahi itu kalau